Hah? Jadi ada yang biasanya, bukan. Dapat ini 44.000. Siap, Keren. Dan Bayar, Dan, bayar. Abang yang tiga ya. Mohon maaf. Berapa jadi? Ketiga kali main tadi. Oh, satu, dua. Sikok tadi sama Wandi. Ini nah. Ini zaman cerita malam. Ah, sudah kalah. Oh, salah. Balai kayak ni. Balai kan. Kapan? Main. Tadi. Malam kan. Jumat kemarin. Siapa dia? Hujan-hujan. Ai. Motor. Iya. Hujan-hujan. Itu. Habis lagi. Aku malam ini menang gala dong. Sombong. Ayo, main aja. Kita kalau masuk setengah. Enak kalau masuk. Tahu. Iya, iya. Tengok, aku kalau masuk ini. Dia beda sempak, tapi kan Oh, cak ni, antara ini siapa yang paling hebat dulu? Rizky sama siapa? Mana? Rizky lah kalau dulu ke bulu. Udah. Bulu Jendi dulu. Cak lebih lebat. Nah, ini lebih ini. Ini ayu-ayu begini. Ini apa? Apa dulu, apa dulu? Wih, halal dah. Halal dah. Ajak, halal, halal, makan. Apa, apa makan? La, la, la. Aku sudah main bola ya. Eh, halal dah sih. Ayo. Enam. Mati. Aku sih dirabet tadi tu. Wah, cedera ya. 13 tadi. Jangan macet tadi. Jangan macet. Jadi yang sana jam berapa? Apa ndak hujan ke sejam? Iya. Jam berapa yang Jam 8. Di sana kan tadi? Jam 7. Rame-rame aja minta tolong. Berapa lapangan? Lapangan yang baru tu kan? Yang kuning itu lah. Rame-rame lemak. Lah, ngomong. Malamnya nginep ya? Nginep. Malamnya nginep. Di rumahnya.